อันนี้คือมันยังกินนี่ทำนี่โอ้ไว้กับนี่ติเอาไว้หอยอะดาลิเอาหอยไหมเออเอาเนื้อตัวย่างกันกันดีหอยเราไปกินปลามีกบมีปลาโอ้มีสมุนติดตลาดนี่มีบ้านเขาอ๋อแล้ววันนี้สักที Oh, it's only 1 day a week. Yeah. โอ้ยอยากกินไหนเนี่ยเมื่อบ่ายมาบอกค่ะอันวอจะมาเบิ่งตลาดนี่ล่ะโอ้วันเสาร์ค่ะที่แรกไปตลาดพุ่นมันไม่มีอย่างเลยตลาดที่ไหนค่ะตลาดที่พระธาตุเนี่ยโอ้ไปซื้อสมุนไพรร้านแค่นั้นมาบ่หลังมาอยู่เด็กเป็นเพชรเนาะนะครับเป็นเพชรเนาะ มันจะกินน้องครับผม อันนี้จังเผ็ดแท้ค่ะ ตัวสดแล้วบ่นี่ แม่นค่ะ สีว่าน้ำลายไหลก็ได้กินได้เทีย I tell you, that looks really, really good, huh? เนี่ยก็ได้กินหลายอย่างกว่า2 อันเอาอันปูอีกถุงนึงจ้ะก็โดนเทียนึงเนาะกินมันอิ่มเหรอที่นี่ตลอดจะมาสี่ทุกวันเสาร์จ้ะ วันนี้มาเดียววิก ว่าถ้าได้กินเต้ตู้เย็นได้เลยตู้เย็นเดี๋ยวเพื่อนกับว่าคนเรือจะเกลือ200พอดี ก็จะเป็น190 บาท โอ้อันนั้นมัน40 แม่นค่ะ ไม่กินผู้เดียว2 อย่างทำได้จ้า เวลาว่าจะใส่ปูไปแต่ว่า ของหนูมาเต้บางน้ำพุค่ะหนูอยู่ขอนแก่น ไปเอาคุณเลยบ่หรือว่าเขาส่งมาให้ แต่เอาอีกคนครับ หนูญี่ปุ่นเลยค่ะ โอ้ที่เอาที่มาไกลแท้ ตลาดสดก็ แม่ บ้า ไก่หน่อยลูก ที่เซนแบงคอกคำเซลเฮียเอวีก What? เอาวันนี้อันนั้นใช้เร็วๆกับขึ้นไปบ้านสิ แม่ครับ เฮ้ย You come from Bangkok every เอ week. อลงขึ้นมาหอดพี่ Well, you must make a lot of money here. ใช้มาสมือสิ นี่เห็น ที่เซนกินเอวีดี Wow. เดี๋ยวจ้ะเพราะว่าขายไม่ซื้อเป็นนักกินที่เด็ดกินไว้ โอเค ขอบคุณค่ะ thank you Thank you. thank you Check it out. Curry crab. 50 baht. And the spicy clams, 40 baht. You don't get very many, but still. 50 baht is about $1.50 US. Every time I see these in the market, I'm doing market videos, I point it out. These clams are delicious. Yeah. Amazing. A little spicy. Yeah, and they cook a lot at one time. Yeah, that's very spicy. But that's normal. Now, curry crab. It's got a lot of egg in it. This is the best part for me. Oh, delicious. These are this Thai swimming crab, maybe Asian swimming crab. You can tell they're fresh just by looking at the meat. Of course, it's small crab, so they're not easy to eat.
Cat's here. The dog's here. And the other dog is here. You're not supposed to be on the table. The cat. These vendors, husband and wife team, I think, they're from Bangkok. They come here every week, every Saturday. This is Saturday. For this market. That's it. They drive here. It's about 7.5 hours on a good day from Bangkok to get here. They said they sell out every week. Business is great. Their food is awesome. But just think of how much work that is. You drive for 8 hours. Then you gotta cook all the food, massive amounts, in giant woks like a bathtub. Then sell it all, clean up, pack up, and go home. I don't know if they go to other provinces and do the same thing or not, but that's a long day. Probably 24 hours. Oh man, these clams are delicious. Alright guys, well there it is. Beautiful, delicious, just cooked minutes ago food bought at the market. I've never seen this market before. I don't know how long it's been there, but you just need some rice. As always guys, thanks for watching. If you like the video, give it a thumbs up. If you're new here, don't forget to subscribe. Ignore the flies. They need to eat too. Look at that, huh? It's delicious.